Pagsarmingan. Natural laeng ti panagbiton, no ti puso kan panunod, kat maandingay iti sapuyon ni suliso. Ngam no ti tao ngagbidot wenno agpasulman, agdalat ta silet ti panagbabawi iti kaunggan na, aturan na dagiti bidot na, kat sapulan na tinalintag adana, babaan iti tulong tinamarswa, amang linis iti puso kan panunot na, kat rumusing tinamnama iti kaungkan na. Pagsarmingan. Agpin na sinusya talay, Vicente. Maudin da ito'y arimasta. Pasinsyakan, nurong-un ka. Sinusya yun, awanin, tiya sino man, ang makaabak kanya. Vicente! Vicente! Ayop ka! Ayop ka! Nadalaman ti asawag! Nung inuluyam lang ta! Agpin na sinusya ka, Valerian. Noon niya di saritaan, isungarod, ti matumpal. Ayop ka! Ayop ka! Maurang ko'y building ngayon tayo. Anya tinagamit mo, Valerian? Agpapada tayo ang mauram amin! Itigda ito yung building! Saan ang mawalin? Salve, kang anak mo! Salve! Salve! Anak ko! Anak ko! Salve! Salve! Rumor pa yun itilaga building. Ang mga numeraman tayo pa ang mauram. Douglas! Tiyanak ta! Nabati ti silid! Diyak makastrukta nagkayam-gaman ti apoy! Anya? Masama na mahala ta tiyanak ta! Agdan na giti rumbero, ganun na giti pulis. Ang mga numatili tayo, hindi tayo pala rumuan ni tayo. Mayraman ta pa'y ang mauram. Nagkayam-gaman ti apoy. Kasanan tiyanak ta! Salve! Tiyanak ta! Alam ta tiyanak ta! Di silid ngayon na! Awanin ti maramidan ta. Magpupuran yung tisilet nga yan na. Sana malinday tayo! Anak ko! Oh my God, Salve! Hindi ko yun! Isbalik ka tiyanak na Douglas! Dito pa naman Oh my tiyanak God! na! Anak ko! Gilier. Ha? Mama, adda ka mo't gayam dita. Nalaing ka namang lisi ti arnis ko. Oh, alam ti arnis mo.
Bravo, Gilier! Nalaingkan! Nalaingkan iti uray anya kita tirangat. Talaga sinurok amin, mama. Tapno maaramat ko iti panang balas ko iti nang patay itamak. Agsagana ka, Gilier. Tadumteng to dayta aguntaway. Diakon makauray, mama. Kaya't ko talaga nakasango dahi at Douglas da Silva. ₱2 million. Anya. Deal? Nasayat no kasta. Bye. Douglas, Oh, anya ti masapol mo? adda ka di man ang laban ang mapasama? Business tayon daytoy, Salve. Adumat ti lumaban na tao tayo. Nagado alayas ngagtutubo ti interesado iti daytoy. Isu ngay madumat ti tarakan ko. Aging kat kaano dayto nga aramidam, Douglas. Illegal daytoy. Aglamlamang kayo tunggal adda maangay alaban. Kasanod no matiliw kayo? Saan kami amatiliw? Tawan met ti agichucho. Malaksid. No adda ti traidor. Ngam imposible nga adda ti agtraidor. Ket might ited met ti umiso abayad. Dagiti makilablaban nga ubing ko. Douglas, Kayat da pa'y nga rod ti makilablaban. Excited da. Tunggal adda maangay alaban. Iso adi ka nga rod makibibiyang, Salve. Siyak ti makamoy ti amin. Laglagi pem abimak nang ta. Gapo iti daytoy. Gapo iti panakilablaban ko iti. Tawan met Apolos tinakaabak kanya. Iso nga ita, may sak meten kadagiti makuna big boss. Iti daytoy a business. Nalpasan ti panawen ko as siyak ti fighter. Ita, mang trainak langen kadagiti agbalin akalalaingan a fighter. Nagdakkel ti mapastrek no taok ti mangabak iti tunggal laban. Salve. an-anwam tinagado a kwarta. No adungot nga agtutubo ti maisagmak. Iso nga rod, arumbang alalay nganda. Ag-training da na imbag. Tapno saan da may sagmak. Masapol ang mga makda. No addadan iti uneg tiring. Apagrangitan da. Rumwarak, Salve. Papanam, Sarakak ni Valeriana. anya? Nasakit tinakam ni Valeriana ken ka. Apay ang mapadkapay la itayan na. Ada na patay kapag saritaan mi. May papanday ito'y iti umadanin alaban ama pasama. Ha? Kayat mo asawan? Taraken ni Valeriana ti fighter akabalubal ti taraken mo? Kasta nga rod. Makita ita no asino tinalalaing kadagiti tarakan mi. Douglas, nalipatam ka din tinapalabas. Diyak tumalipatan, Salve. Ken maysa, trabaho lang. Walang personalan. No naira na asyak tinadaleb iti daydiagon daway. Siyak met ti inuluyan ni Vicente. Douglas, Masapo la pagsaritaan mi anaimbag. Ti may papan iti mapadpadaanan aranget. Mama, sumurutak kada kayo. Saanan, agbatikan Gilier. Kaya't ko ang makita ti ayop anang patay itamak. Saan pa'y nga ita ti umno a panagsanguyo? Saan ka pa ya nakasagana? Mama,
Agsanay kakit diyan ay baggilier. Tapno inton dumteng ti panawan, asikan ti lumaban iti ring. Awan to Apolos ti makaparmagkan ka. Ha? Ipakitam iti uray asino. Asika ti kalaingan iti laban. Ta sigurado amaragsakan ni papam. No awan to Apolos ti makaatiw kan ka. Kaya't kung ti lumaban, mama. Ubing kapay, iho. Ngambasit lang na panawan, mabalin munton ti lumapan. Kunakman, no di mon kayat Apolos, ti sumango kanya. Valeriana. Apay kit dinasaan? Sa anak mo't atakrot, Douglas. Amok ti kinatured mo. Nakarkaro pa'y, anagbalin ka anatured. Idi natayin ti asawam. Idi pinatay mo. Valeriana, pasat ti saritaan nga uluyan, ti asinuman nga umuna amatumba. Iso ti muna anatumba. Saan na makalisipay? Loser ti asawam, Valeriana. Di mo iraman iti saritan ti asawak, Douglas. Napunot unay ti ulom, Valeriana. Lasiglat kalata. Ngam saan na kaya tasawen, anangabakan, tanakugtaran na. Nagsarak ta tapno maisiran ti dil para iti mapaspasungadan alaban. Iti nagbaitan ti taraken mo ken taraken ko. Malaksid no. Umatras ka. Di kan tupulo sa tarasan. Ipasigurado kan ka. Ama inot, ama ibos dagiti taraken mo. Babaan kadagiti taraken ko. Agsagana ka, Fredo. Sika, tilaban ko ita. Ha? Agpeso, boss? Wen, masapol ngagsanay ka na imbag. Laglagi pem, nga umunalaban mo daytoy. Boss, Kaya't ko nga bakem ti taon ni Valeriana. Nalawag ka di dayta. one boss, nalawag. Aramidik ti amin, tapnosak ti mga bakiti dahito laban. Nasayat no kasta. Dakkel ti porsyentom. No sika ti mga bak, Fredo. Iso kayat ko ngagsanay ka na imbag. Matumpal, boss. Ikagumaak amaala tayo ti kwarta. Good. Kasta ti kayat ko. Palaban, akas kanya. Apay ani Fredo ti ilaban mo. Ubing pay dayjay. Mabalinen, baintinan. Kalalayngan na makilaban. Douglas, Kaya't ko ang matrain ni Fredo. Kaya't ko nga iso ti agbalin na akalalaingan. Kadagiti amin na fighters ko. Oh. Oh, di kag sinaay tinauneg. Di ka mang malas. Salve. malagip ko laang tinapalabas. No kumata si bibiyag pay ti anak ta. Salve. Saan mo na panunutin tinapalabas? Awanin ti may tulong dayta. No agsansanoong kalatan na kanayon.
Move on! Kasta ti kasayatan nga aramiden ta. Ya! Fredo! Bumangon ka! Titingnan ko. Nabak kang di ka. Awanan ti maramidang. Kasano nga'y, Douglas? Taraken mo tinaapak. Kukuha kon ti 2 million pesos. Nakachambalaeng titarakan mo, Valeriana. Kasta? Saan mo lang ang maaklon ti kinapudno? Ngam naabag kayo talaga. Nakakaasi tinagbanagan ti taraken mo. Sige. 5 million para iti rematch. Anya? Sigurado ka, Douglas? Wen, sigurado Kaya't ko panagnakan kang ka. At tiyambalaeng ti panangabak ti taom. Sige, tapnawan ti makunkunam. Patgan ka. Ibagamlaeng no kaano ti kayat mo a panag-rematch dagiti tarakenta. 5 million pesos, Douglas! Douglas, 2 million ti abak mo. Iso pa nagkunak, hustunan. Anya ka di tangay bagbagam, salve. Husto nga ruden. Nakakaasi ti taraken mo itinamayan ti taraken ni Valeriana. Naderder ti rupa na. Sana bale, tadamat ti rematch. Dakdakkel agatad ti mapastrek, no mangabak ti taraken ko. Douglas, Nabayagan na kastoy ti pamastrekak. Di ka paila na iruwam. Patib kerem ngamin ti pusom. Salve. saan ka kadi amaasyan kadagiti taraken mo akasla anak mon? Trabaho laeng, salve. No nakapsot ti pusom. Saan ka may bagay ditoy? Impakpakaw nakdaytan kadagiti taraken ko. Ngem kay kayat damet latta ti agbali na fighter. Kay kayat dan ti makilablaban nga adda ti kwartana. Ngem ti adda dalang dita at ambay dalang aruden. Awan pa'y makuna a pamilya ken balbalayda. Nagasat da pa'y ngarod. Takaslay ni kak idan iti pamilya. Babaen, iti panagtrabaho da kanyak. Pakawanan nak, boss. Naabak tayo. Saan pa yung makunanabag tayo, Fredo? Boss? Adda pa'y rimatsyo. Kaya't ko nga ipakitam. Asika ti mga bak, iti da iti agondaway. Nalawag. Oo, boss. Ikondisyon mo ti bagim. Agsanay ka na imbag. No may pangabak mo ti rematch. Kukuam ti may sa a milyon. Ha? Agpeso, boss? Wen, basta'y kondisyon mo ti bagim, Fredo. Dakkel ti panagtalagkoken ka.
asikanto ti agbalin a kasiglatan a fighter ko. Aramidag ti amin, boss. Sana nga may sa milyon ti kwartam. No may pangabak mo amin dagiti laban mo, iti masangwanan. Agrobot ka, Salve. Sumurot ka iti pakaangayan ti laban. Saanan? Amo matasipod pa idi kat jak sumursurot iti dayta. Jak kabailan akit kitaan ti pan nakabugbog dagiti makilablaban. Nabayagan na kastoy ti pagbibiyagan ta. Ngem di ka paila na iruruam. Douglas, Di mo ka di kayat abuyaen ti pan nakilaban ni Fredo. saanan? Sige nga ron. Sika ti makam mo. Agbati ka nga ruden dito'y balay. Fredo, kasla anak nakan ka ni Douglas. Iso apang asim. Sumangpet ka asibibiyag. Ma'am Salve, Di mo itulok asi ka ti madangran. Kindawag ka di mo ululuyan ti kalaban mo. No iso ti umununa a madalab. ikaw gumaak ay panghabak ti laban ko, ma'am. Kan may sa, patcheck nga awan ti mauluyan iti dayti agundaway. Tawan mo ti kasta saritaan. Nasaya at no kasta. No bilang taada ti kasta saritaan iti panakirangad mo. Saan ka nga uman anugot? Di ka pumatay, Fredo. Depende dayta, ma'am Salve. Anya? Noon niya ti saritaan, isungarot itong palek. Sumursurot ak langit ang niya mga bilin ni Boss Douglas, tay sumot ti makamoy ti amin. Fredo, Sige ma'am, mapan ako ni tayo ni Boss. Mapan kami iti pakaangayan iti rangat. Dito'y talang agtugaw, Gilier. Sigurado nga ta ang mga bakti tao tayo, mama. Wan iho, sigurado dayta. Kondisyon titaraken ko, iso apat siya ka mga bakmanan iti daytoy a rematch. Mama, Kita man ang bag, no kasano alumaban dagiti fighters. Tapno ang mumto ti aramidam, no si Kan ti lumaban. wan mama. Dayta ka talaga ti adalag. Saan mo't nailimod kan ka nga illegal daytoy? Awan ti umno apagan nurutan iti pannakilaban. Basta no asino ti umuna a matumba, kat saanan a makabangon, iso ti maabag. Makaamon no anya ti strategy ti fighter, tapno umuna a matumba na ti kalaban na. Valeriana! Imuna kayo gayam ngay may ditoy. Madlaw nga excited kayon iti daytoy a laban. Wen, nagagaran akon ang makakita iti pan nakadalab ti taraken mo. No nadaleb titaraken ko iti mo na alaban na. Sigurado asaanen ang madaleb iti daytoy agundaway. Para makita, Douglas. No saan man ang madalab ti tarakan mo. Sigurado asikanto ti madalab. O niya, dumagdal ka! Sigurado ka saan ka na makabangon. Naturugan ti kalaban ko. Nangabakak! Nangabakak!
tinangabak, Fredo! Kukwata yon, ti 5 milyon. Boss, Kunaktumet ngamin, akabailam. Si kanto ti agbaling, akalay nga na fighter ko. Awan Apolos, tinaramidan ti tao ni Valeriana. Nakaturog pa lang aging gaita. inaramid ko ti amin. Tapno siya ka talaga ti mangabak, boss. Rumbeng laeng, kasta ti kayat ko a tao. Nasiglat, ken kabailam at talaga adaleben ti kalaban mo. Kasano nga'y Valeriana? Kukuha kon ti 5 milyon. Saan pa yan alpas ti amin, Douglas? Addakan ka, no kayat mo pa'y alumaban dagiti taraken mo kadagiti taraken ko. Bagito laeng ataraken ko tinang daleb, iti taom. Saan kang agkampante, Douglas? Ibagam laeng, no kayat mo pa'y ti lumaban, Valeriana. Douglas da Silva. Nagbastos kan nga agtutubo. Gilier, Di mon samet ammo ti kabaelak nga aramidan. Amok ti kabailam nga aramidan. Ngam sikat ti saan na makaamoy ti kabailak nga aramidan kan ka. Dagiti Proverbio, Kapitulo 10 iti versikulo 10 Agturong ti kinatangsit iti pannakadadael, ket ti kinapalangguad iti pannakatnag. padaanan ti paggibusan ti pagkasayta na tampok ditoy. Pagsarmingan. Sound effects kan musika. JR. Script kan iti direksyon ni Jovi Dupais. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Pagsarmingan. Thank you so much, kadrama! No magustuhan nyo naging drama sa'yo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here! Pagsarmingan. Natural laeng ti panagbiton, no ti puso kan panunod, kat maandingay iti sapuyot ni suliso. Ngam no ti tao ngagbidot wano agpasol man, agdalat ta silet ti panagbabawi iti kaunggan na, aturan na dagiti bidot na, kat sapulan na tinalintag adana, babaan iti tulong tinamarswa, amang linis iti puso, kan panunot na, kat rumusing pinamnama, iti kaungkan na. Pagsarmingan. Kasano nga'y Valeriana? Kukuha kon ti 5 milyon. Saan pa yan alpas ti amin, Douglas? Addakan ka, no kayat mo pa'y alumaban dagiti taraken mo kadagiti taraken ko. Bagito laeng ataraken ko tinang daleb, iti taom. Saan kang agkampante, Douglas?
Ibagam laeng, no kayat mo pa iti lumaban, Valeriana? Douglas da Silva. Yeah! Nagbastos kan nga agtutubo. Gilier, Di mon samet ammo ti kabaelak nga aramidan. Amok ti kabailam nga aramidan. Ngam sikat ti saan na makaamoy ti kabailak nga aramidan kan ka. Tanya ko ma ti kabaelam nga aramiden, ti agtutubo akas ken ka. Ha? Sikat ti makagapuno apay adi makilak nga awan ti amak. Anya? Pinatay mo ti amak. No kasta. Anak mo day tang agtutubo, Valeriana. wen, anak ko. Ubing, saan siguro ngayong bagatinam, ti paganurutan, itilaban mi itinaginanan nga amam. Adayo ngamin, anasigsiglatak ngam ti amam. Iso anatay. Narungo, titenged na. Ayop ka! Gaston Gilier, sa nabale. Adan tulad taal daw day tao. Sana dito iti umno a paglabanan mo. Patayin ka man, ayop ka! Sana ka manel, tapno tutupak ti agtutubo akasken ka. Amangan no may salakog tarkukan ka, kat maturog kan. Iso ano kayat mo ti laban? Dagiti nga rod taraken ko ti sangwem, agtutubo. Agburbur ka talaga ti darak, mama. Diakon makauray. Kaya't ko nabalsan na diya, Douglas. Kaya't ko nga'y pariknakan ko na ti sayong nga'y palakam na iti ka na kayo. Gapoy ti panang patay na iti day di papa. Agyaman na kiti panang ipatag mo kada kami adadakal mo, iho. Napatag kayo unay kanyak, mama. Aramidak ti amin para kada kayo. Iso akayat ko matapok kaon di diya, Douglas. Kaputa amok no kasano kasaon ti marikrik na yo. Tunggal makit kita yu tinang patay iti day di amak. Mariknak, ti panang isakit. Kan panang ipatag mo kanyak, iho. Iso nga ro damakunak, anagasatak, tasi ka tinagbalin nga anak ko. Mama, palubusan dak ko man ang lumaban. Kaya't ko apanagnagan nakabaila kung ti lumaban. Ora asino pa iti ipasangon ni Douglas kanyak. Sigurado ka, Gilier. Huwag mama, no mga abakak, kaya't ko asangon ni Douglas. Iso ti kalabanak. Daytan tumot ng tigundaway pa nanguloy ko kunkwana. Nasiglat ni Douglas, iho. Amang ano di mo kabaulan. Uray lumakayan day chay. Amok nga adupay lati atiwan ng agtutupo. Saan mo at agibasitan ti kabaulan na amakirangat? Awan ka di ti panagtalag yu kanyak, mama. No maipapan iti panagtalag. Dakal ti panagtalag ko kan ka, iho. No kastang rod, palubusan dak ang makirangat, mama. Oh, adtoy ti maysa a milyon, Fredo. Para kan kadayta. Agyaman ak, boss. Ita lamang kay Diyo makitimay sa milyon. Nagbiit a pagkwartaan. Saan ka di? Wan, boss. Iso ano lalay ng pay? Saan lay nga may sa milyon, ti agbali na kwartam? Iso nga agsagana ka kanayon. Nang rona ket naabak ni Valeriana. Saan tayo nga mo, ti sumaruno nga ramidan na? Amangan no kiddawen namanen alumaban ti maysa kadagiti taraken na. Tapno, makabawi iti abak na. Boss. No kasano, si kamanen ti pasangok, Fredo. Areglado, boss. Kay-kayat kumot data. Ta sigurado ang nalaklakamot ang makaornungak iti riniw-riw a kwarta.
Valeriana! Agsarak ta, Douglas. Adda na pa tagapagsaritan ta. Apay, Valeriana. Pampanunutem ka di ti 5 milyon anaabak keng ka? Gapoy ti pan nakaabak ti taom iti rematch? Saan pa makuna na abakhak, Douglas? Anya ti kayat mo asawen? Agsarak ta. Adda na pa tagapagsaritan ta. Panagkunakit na patag talaga ti pagsaritaan ta. Tasaan ka makisinarak kanyak? No awan tinapateg amasapol mo. Umanugot ka kadi, iti panagsarak ta. Sure, Valeriana. Ibagam laeng no sa dino ti pagsarakan ta. Ngem, di ka kumaag-traidor. Amumet nga adda ka nayon ti kakadwak. Tunggal makisinara ka kiti sino man akadil ko. Amok dayta, hindi kagdalag, agsarita talaan. Urayag may saka makisinarak kanyak. Awan ti dakas ama pasama. Nasayat. Kaya't ko lang ti makasigurado. Valeriana manan, di ka kadipay lanapnak iti 5 milyon nga inabak mo? Diyak tumapnek, Salve. Kaya't ko, ibusik ti kwarta ni Valeriana. Babae ni ti kanayon, apan nakaabak na. Anya, nalabasan day ta kinarawat mo iti pirak, Douglas. Awan ka din ti baro nga ibagam, Salve. Makauman, ti kastasaom kanyak. An-anum tinagado a pirak, no tunggal laban kat adda maisagmak. Maitugot mo ka di ti pirak mo iti tanem mo? Salve. Saan a maisalakan ti riniriw a pirak mo ti kararuam a maisagmak, Douglas? Laglagi pam asaan nga agpatingga iti patay ti amin. Dumteng ti ukom, amagukom kadag iti tao a naglablabas, kan awan apulos ti panagbuteng da iti Diyos. Taday ta ti hustisya ti Diyos. Tano saan man a nagunod dagiti na iruruman dito'y rabaw ti dagati hustisya ti tao. Adamot ti hustisya ti Diyos nga agururay para kadakwada. Awan to apulos ti managdakdakas a makalisi iti pangukuman ti Diyos. Nagadayon ti bagbagam, Salve. Ibagbagaklaang ti pudno, Douglas. Mapnag kakuman. Huston ti panangyap-apan mo iti biag dagiti taraken mo. Para laang iti pirak at tartarigag ayam. Saan ang masaka ti sinako a pirak mo ti kararuam nga isalsaldam iti Diablo? Sangapulo a milyon, Douglas. Pilyamon ti kalaingan na taraken mo, nga ilaban mo, iti anak ko. Anya, sigurado ka, Valeriana? Nalawag mo tinangag mo. Ilaban mo ti anak mo? Kapulaeng iti 10 milyon. Apay, mabuteng ka. Diyo ka baulan alabanan ti anak ko. Sabagay, saan mo nga ilaban ti anak mo? No awan ti panagtalek mo kan kuana, Valeriana. Iso sige, 10 milyon, Valeriana. Espesyal na ito alaban, Douglas. Kas iti paganurutan, iti tinumpam. Day di Vicente nga asawa. Ania, No asino ti umuna a matumpa.
masapol nga uluyan. Adda ka ti planom, Valeriana. Imposible nga ilaban mo ti anak mo. Akas ta ti paganurutan. Kaya't mo amatay at dagos ti anak mo. Kaya't lang asawan day ta. Adakkel ti panagtalog ko iti anak ko. Saan akabaulan ti asino man atumpaan? Kanjak itaya ti 10 milyon ko. No saan na akabaulan nga abaken ti kalaban na. Okay. Deal. Ngam saan ka nga agbabawi? Kandi nakmanan pabasulan. No iti mabiit. Ket sumaruno ama pukaw mo ti anak mo. Douglas, ipasigurado kan ka. Nga iti daytoy akan ito. Kukuak ti maudi apagkaak. Agsagana ka, Gilier. Sika ti lumaban iti taraken ni Douglas. Apay ati taraken na, mama. Apay saan ani Douglas mismo ti kasangok. Di kagdanag. Tama kasangom tumetlang ni Douglas. Basta sa ganaan ti laban yo iti tao na. Ipakitam kin ni Douglas nga awan ti makaabak kan ka. Uwan, mama. Aramidok ti amin. Tapno siyak ti mangabak iti umuna alaban ko. Nasayahat. Dakalagatad ti intayag. 10 milyon. Kasta ti kadakkel ti panagtalag ko kan ka, Gilier. Di kan tumapaay, mama. Siguradwag ang maala tayo ti 10 milyon. Kanjak tumaabak. Taabakak pa'y day dya, Douglas. Iti dayto ang laban. Mauluyan ti umuna a matumpa. Asaan a makabangon. Anya? Patsyak akabaulam daytoy, Gilier. Isong agsagana ka na impag. Iho. Kandi kagtanag. Jakmat itulo ka mapasamak kan kadayta. Adak lang iti likudam. No bilang tasan ka makabangon. Jakmat itulok. Ngagbaligi ti tao ni Douglas. Amanguloy kan ka no bilang. Kabalak day ito, mama. Sagan na akto muna ang laban ko. Yeah! Sige, bumangon kayo at lumaban kayo. Huston, Gilier, di mon pinito na lumabandakan ka. Panagkita ka talaga kan kakat. Kabaala mon, iho. Kabaala matumbaan dagiti dua nga agidan akalaban mo. Idinto ta, ad-ado pa ti experience da na maipapan iti laban ngam sika. Nagsayat kat kumano day dya, Douglas, ti tinumbak, mama. Di ka gragot, iho. Panunutem pa'y nga umuna. No kasano atumbaan ti kalaban mo. Sakbaya panunutem ti maipapan kin ni Douglas. Amok nga da plano ni Valeriana. Iswati anak nati kayat na lumaban, Fredo. Boss? Nakitak ti kinasiglat da Jaya Gilier. Nagalisto nga gargaraw.
Isuwag sanay ka na imbag, Fredo. Ipangabak mo na iti alaban. Tano saan? Sika, ti uluyan dayjay Aguilier. Din tumapasamak dayta, boss. Siguradok asyak ti mga abak iti dayti alaban. Nasayat. Di kagda nagtatulungan ka. No bilang taalanganen ti amin. Saan amabalin? Aboy buyaen kalatan no bilang tamatumba ka. Anya ti kayat yu asawan, boss. Basta agsanay ka na imbag. Agsarita tanto, no kaaldawan, tilaban mo. At dalakit di panggap ni Valeriana. Iso ati anak na ti kunam nga ilaban na. Napanunot kon dayta. Ngem no anyaman ti panggap ni Valeriana. Saan tong agbaligi? No nautek dayja a babae. Nautek akpay. Di nagtumamaysaan, ti may salaeng a babae. Anya ti panggap mo? Agswitik ka, kasta ka di. Narugit ti taktika ni Valeriana. Iso asabayak mat nga rod. Kita klaeng. No asino ti mapalabugan, iti mismo apalabog na. Douglas, Saan ngagbalin kanyak ti kinatuso na? No natuso ni Valeriana. Natustuso akpay. Kasta! Kasta, Fredo! Di ka ba ate iti bannog? Kano na andor ti kalaban mo? Di ta ka ama atew, nurik na ti bannog mo. Awan to ti makaatiw kanya. Talagamat nga awana pulos ti makaabakan ka, Fredo. Kaya't ko day tapa nagpampanunot mo. Itapay laeng. Panunutem anangabakan, Fredo. Fredo, inton bigatan ti laban nyo iti anak ni Valeriana. Kas iti kanayon nga ibagbagakan ka. Sumangpet ka kumaasi bibiyag. Ma'am Salve, Kat pangaasim, tadi mo ululuyan ti anak ni Valeriana. No umununa saan ang makabangon. ma'am, no aramidak dayta, sigurado asyak magtipatayan na. Saan na ka ang mapatay? No pukawam laang ti puot na. Siyak ti madaksan no saan ang agtong paliti saritaan. Agpakpakaasi aken ka. Saan ka a pumatay, Fredo? Douglas, agtibtibayo ak. Diyak mailawlawag tiriknak. Mabalin ka di asaan yun apatuluyan dahito alaban? Aniya. Kaya't nag-apagparangan at akrot, iti imatang ni Valeriana. Madandanagan ak ngamin. Tsaka mo ti marikriknak. Sabali ti riknak iti daytoy alaban. Kasanon no maisagmak ni Fredo iti ima ti anak ni Valeriana. Sana may sagmak ni Fredo. Ta sinaganaan min daytoy salve. Iso relax ka laeng. Douglas, Sumurot ka laengen kada kami. Tapno mapukaw ti panagtibtibayom. anya? Saanan? Diyak kabaalan akitaan. Nang runa no addan matumba kadakwada. Nakasagana ka din, iho.
Wan, mama. Itay pa yan nakasagana ak. Nasayaat. Madamdamalaang mapankan itiri nga paglabanan nyo iti tao ni Douglas. Nagbayag ti oras. Kaya't ko nakasango ti tao ni Douglas. Agrelax ka laang iho. Ta sigurado nga insaganaan mo ti taraken ni Douglas ti panakisango na kan ka. Apaya di mo yung bagakas to iti set up, Valeriana. Awan ti audience iti mismo apaglabanan ti tao ken ti anak mo. Gapot kayat ko nga awan ti makibiyang kadakwada. Iti screen laeng ti pangkitaan tayo kadakwada. Napalawlawan mo to ni ti kamera ti paglabanan da. Valeriana. Kayat ko ngamin amaalaan iti video da ito alaban. Kayat ko patas. Iso nga awan ti asino man amakibiyang iti uneg. Amin na taom akakadwam. Adda da iti ruar. Kastamet dagiti tao. Diaka mo na niya ti plano ni Valeriana. Amo mo ti aramidem. No agpegad ka, Fredo. Wan boss, siya kundi makam mo. Basta di mo isinsina ti inted ko kang ka. Maramat mo day jay no bilang. Saan tayo nga mo? No anya ti plano da Valeriana ken ti anak na. Kontra kang ka. Sana ka paabak, boss. Sigurado asyak ti si Bibiyag arumwari ti paglabanan ni. Nasayaat. Kasta ti kayat ko. Napigsa ti pakinagam mo, Fredo. Lam na market di, asika ti mga bak iti daytoy alaban niyo. Dito itang agpwesto, Douglas. Nalawaga makita ta iti dakkel nga screen ti laban da Fredo kan Kilier. Talaga sinaganaam ti amin, Valeriana. Gapo tay special da iti alaban kunakmanen. Soundproof ditoy. Kan uray iti ayan da Fredo kan Kilier. Iso nga awan ti asino man amabalin amakipyang. Uray dagiti taom, kan dagiti tao iti ruar. Anya ti panggap mo, Valeriana. Kaya't ko laeng mabuyam anaimbag. Ti panakatay, ti umun-una amatumba kadakwada. Mabalin mo pa'y nga i-replay no kayat mo. Tapno makitam, tinakakaasi apagbanagan, ti maysa kadakwada. Agbagtit kan sa meten, Valeriana. Kasanon, no ti anak mo ti matay. Isungarod ti reclaim abuyaan. Siguraduak, asan asyak ti agladingit, Douglas? Ha! Kung nagtupay kad, ngad na sa bali apanggap mo. Ibatam ti paltog mo, Valeriana. San ka, boss? Tap nagtungpalak ka. Nalaing kang aglisi, Douglas. Natumba ka mo't lang iti panangkog tarko ken ka. Di nakabalan, Valeriana. Tikunam!
Nasiglat ka mang sangga iti tunggal kugtar ko, ha? Hopya! Anyatin tudok mo kanya. Injection lang, mat, Douglas. Tapno maturog ka. Kumusta nga tan iti ayanda, Douglas? Nang rugi nga tan ti laban. Tiyak mailawlawag tiriknak. Apay nga takas to'y. Tiyak maawatan tiriknak. Mga nun ni Douglas matan ti umawawag. Kabarbarumot a number. Hello? Salve? Yes, speaking. Sino daytoy? Ni Valeriana. Ha? Anya ti masapol mo? Napukaw ti puot ni Douglas. Amangan no kayat mo amakita. Anya? Kasano ang napukaw ti puot na? Umay ka dito oy tapno makitam. Tsaka mo no apayakula ta natalimutaw. Adda tao ka mang sukon kan ka. Anya? Kasapulan na ka ti asawam, Salve. Sige, umayak dita. Ayan ni Douglas. Di kagtanag. Nasaya atan ti kasasaad na. Anya tinaramid mo kan kuana? Awan. Ala, umunag ka iti daytari daw. Adda dita ni Douglas. Anya? O, anya pa ila ti orayam. Umunag kan iti daytari daw. Tapno makitam ni Douglas. Sige. Umunag kan, Salve. Paglalabanan dito'y. Manipod ditayat ko. Makitak da Fredo kanti anak ni Valeriana itiring. Anak saganan nga aglaban. Adda sarming anak kasara. Iso ajak makasidag iti ayanda. Kinuna ni Valeriana nga adda dito'y ni Douglas. Apay nga awan. Ayan ti asawak. Nakapungo dito'y nagtugawag. Ayan ni Valeriana. Ti ayok a babae. Minay sa anak. Anya nga tatipanggap na. Saan ababalin ang nakapungo aklatan? Adda baso ang nakadisoy ti lamisanan. Ikagumaak agaw atin dayta. Ikagumaak ti makaalay ti partes tinabetak abaso. Adayta. Lagaw at kumatlaeng. Douglas. Nakaput kamot kaya man. Anya tinaramid mo? Natumbaak. Itay ikagkagumak ti tumakder. Iti nangirakidam kanyak atogaw. Nagkuna nga na tumakder ka. Di kan makatakder ta nakarakid ka. Agtuaw ka na yung bag, iti tugaw anak ka irakidam.
tamang rugin tilaban apad padaanan ta. Ha? Ikagumakapugsaten. Timpunguday tinakatalikod nga imak. Babay ni ti baso anabetak. Mabit lang ha. Iyon ko ti screen apang buyaan ta iti taom kan ni Gilier. Aday ta. Nalawagan na makita da Gilier kan ti taom Douglas. Ha? Nakasagana dan nga agranget. Makita itan, no asino ti maabak kadakwada. Adapi kung daway mo umatras. Iso nga ito lang. Umatras ka ni Tiday ito laban. Sa anak nga umatras nga oran niya pa iti mapaspasamak. Siguradwag asikat umuna matumba. Para makita? Ubing ka lang. Sayang ti biyag mo. Tada ito yung timaoding aldaw mo asi bibiyag. Nalastog ka. Ngam dinak tagibasitan. Jack itulok kasi ka lang timang tumba kanyak. Gilier, Fredo, nakasagana kayo kadin. Wan mama. One! Okay, go! Oops! Ops! Nasiglat ka. Ngam amok asikat agkurno iti udi na. Oops! Kitaam, Douglas. Kitaam. Nagadun ti tama ni Gilier. Nakakaasin iti ima ni Fredo. Madamdamalaang sigurado matumban ni Gilier. Agbagtit ka din, Valeriana. Maragragsakan ka, amab-abak ti anak mo. Kaya't mon, amatay ti anak mo. Di mat pabor na itakan ka, Douglas. Matay lang arudan ni Gilier. Kukuampay ti 10 milyon a pisos. Valeriana. Isu ti panakatumba ni Gilier. Ti panakatay ti mismo nga anak mo. Iti ima ti taom, Douglas. Ania. Ania ti kinunam, Valeriana. Anak yukin ni Salve ni Gilier. Ania. Saan? Saan apot no dayta? Ni Gilier ti maladaga nga impagarupyo. Ana iraman ana uram ide. Iti pasdag anaglabanan nyo kin ni Vicente nga asawa. Ania. Saan apot no dayta? Inala dagiti tao ti maladaga. Sakbay ana uram ti siled. Ayok nga impagarupyo nga ayan na. Ayok ka. Tuso ka, Valeriana. Gapot at tuso ka mat. Tuso ka pa'y. Lakam ita ti sakit. Di pa nagibalas ko. Kapo iti panang patay mo. Iti asawak. Ayok ka. Buyaan nyo nga agasawa. No kasano nga ininot a patayon. Ti mismo a taom ti anak yo. Iti mismo asangwanan niyo. Taadamot lang iti daytoy apasdag ni Salve nga asawam. Kat mangmangag na amin. Asaritaan ta ita. Sana mabalinda ito'y
may sardeng mo tilaban, Valeriana! Ang sardang laang tilaban, numatayin ni Gilier nga anak mo. Iso abuyaam, di pa nakilaban na, Douglas. Di ka agkirkiram, kitaam. No kasano ti pamayan itaom iti anak mo. Ti amom, jak nakita ti inted mo kin ni Fredo nga injeksyon. Amok apang paturog day jay, wano saan pang pakapsot. Aramatin na day jay kontra kin ni Gilier, no ison ti agpiligro. Pasiga kamera, ti adda iti aglawlaw da iti apasdag. Iso ang makitak amin, Douglas. Sigurado ti pan nakaabak ti anak mo. Gapumot laeng iti kinatusom. Sana mabalin, Daytoy! Sana mabalin! Ayop kayo! Parwarandak ditoy! Valeriana! Anyan ti kaya't asawan tinangag ko! Anak ko ti kalaban ni Fredo! Parwarandak ditoy! Buyaan nyo nga agasawa ti panakatay ti mismo nga anak nyo! Buyaan nyo, Douglas! Ayop ka, Valeriana! Di mo aramidan na ito'y! Di mo aramatan ti anak ko iti kinadakas mo! Awan basol ti anak ko iti basol ni Douglas! Saan na ti anak ko, Valeriana? Siyak lang ang ti patayam! Basta di mo iramraman ti anak ko! Anak ko! Oh, kitaam! Kitaam, Douglas! Nakakaasin ni Gilier! Iti saan ngagbayag? Matumban ti anak mo! Uluyan ni Fredo! Akas iti inaramid mo idikin ni Vicente nga asawa! Sana mabalin! Naukarkaran ti pungong! Sana mabalin ang matay ti anak ko! Sana mabalin! Ti awanan bain, nagpaspas ti garaw na! Masapol ang malakdak ni Fredo. Itiramidin na kinigilier. Naimbag, talagkalingin ang adakos. Antay tanti ng paltog kanya katao ni Valeriana. Sige, umasidag ka pa ay. Aday ta, napukawan tipuot na. Tipaltog na. Maramat ko na ito'y. Masapol ang makagtinga kon. Iti ayan da Gilier ken Fredo. Sigurado itan na matumbakan. Saan kayong agbaligi? Iti amom at demonyo? Ita, awanan
tigaway mo ta natumbakan. Ang pinasensya talangan. Saan asikat kayat ko nga uluyan. Ngamjak itulok nga una anak. Isarunok to ti amo ma. Injection ko apang pakapsot. Sige, bumangon ka no kabalampay. Anya di intudok mo kanya ka. Jack, itulok asak ti mapatay mo. Sikat ti matay. Ayup ka! Uluyan! Tayakan! Di pa nakita? O niya, aping agsalsalahan. Si mama yan tintulok ko kan ka, ha? Ita, si Kantiawan Bal na. Kanipusan mo! Saan, Fredo? Di mo patayin ti anak ko! Boss Douglas. Di mo patayin ti anak ko, Fredo! Saan? Apot mo day. Tangay bagbaga. Ipatan na ayok ka! Valeriana! Ibadam ni Salve! Anya kailangan ka Aramida, Fredo! Patayin mo ni Guillermo! Saan? Saan, Fredo? Di mo patayin ti anak ko! Matay ka! Saan? Boss! Ayok ka, Valeriana! Sarapang. Tibagim kanya ka. Gilier. Anak ko. Ang kindan kayo na amatay nga agama! Ayup kagayam. Valeriana. Gilier. Ayupak! Ngam na ay ayupay ti ama! Inaramat mo ti palpog ni boss anang palpog kini Valeriana. Ayup ka, Valeriana. Inagay ayamang tikinataw kan piyak ko. Sayang di pa nang ipatagkukon ka. Tapasig a panagin ko kuna kan panangalilaw gayam dagiti impakpakitam kanyak. Manipod maladagak. Inaramat naklagayam para itibukod mo nga interes. Kayat mo asyak ti mang patay iti mismo nga amak. Kayat mo ati amak ti makapatay kanyak. Kaputa pinatayin ati asawak. Si bibiyag pa'y kumati asawak. No saan agapukan ko na. Saan kumanag ba nagakastoy? No saan nagapoy ti kinagamrod yu iti kwarta? Kabailan nyo nga itaya ti mismo abiyagyo para lang iti kwarta. Ngam na maabak kayo. Kaya't yun ti agibalas. Agpapada kayo lang. Awan ti makunahusto ka na kayo. Kilier. Ikaro yu iti pagbaludan dagiti ato abasolyo. Agyaman naklangin ta saan ka napatay. Kinsana naman saan dagiti imak. Sana nagbaligi ti kinaranggas ken kinadakas yu. Nakalasat ka nga agpayso iti paggad. Nga maada ka matan di pagbaludan. Salve. Agpada kayo ka ni Valeriana ang nakabalot. Kinasaritak mo't amin ang dagiti tarakan mo. Naway adan, taawanan ti laban ang mapasamak. Nagpatinggan ti panangararamat mo kadakwada. Tapno makakwarta ka laang itidakkel. Pudno ariniw-riw ti pirak mo. Nga maada ka matan dito'y unag ti pagbaludan. Saan mo matla ma-enjoy ti kwartam, Douglas?
Naimbag na rod, ta saan ka pa'y anauluyan, idinapaltugan na ka ni Valeriana. Ayan ni Gilier. Kaya't ko makita, ken makasarita ti anak ta. Diyak pa'y nakitkita manipod na ospital ka. Nga aging gangadakan iti pagbaludan. Nalabit ngas asikaswan na ti maipapan ka ni Valeriana. Adayo tirik na nakadata. Kasaan mo't adata tinang padakkel kan ko ana. Kaya't ko nga arakupan. Plinano lakit di da salbe ti pan nakauram idi ti pasde. Anaglabanan midi kin ni Vicente. No bilang tamaabak ti asawa na. Iso alada ni Gilier. Inaramat na ti anak ta kontra Canada. Kumusta ka yon? Gilier. Gilier? Gilier? Anak ko? Agyaman na nagpakita kamutlaangan ka na kami. Kaya't kasapulan. Gabdya ka mo ti pagsapulakan ka. Gilier. Anak ko. Aklonak. Nasakit tinakam ko. Gapoy ti panangalilaw ni Valeriana kanya. Pasig asakit tinakam kan panagibalos ni imula na iti kaunggak. Nga magyaman na kiti Diyos. Tasaan kayo anapatay nga amag? Anak. Anak ko. Tano na pasamak na ita. Tungpal biyag kumabakbaklayek ti supapak tinaaramid ko. Pakawanan na. Anak ko. No saan agapoy ti kinaagom ko iti pirag. Saan ka kumaanayadayo kada kami? Napadasam kuma ti normal abiyag. Manipod basit ka. Tata Douglas. Papa, iho. Papa, tirumbeng. Ayawag mo kanya. Tamamamit, tiyawag mo itinam. Uwan, anak ko. Kailiw ko unay na ito agundaway. Isumat lagayam ajak pulos na kamupon. Jak pulos maaklod, di pa nakapukaw mo ka na kami. Kaputa si bibiyag ka, anak ko. Damdanggayam na ito'y akanito ang makita na ka. Manipod ini. Jak magawidan na gitiluak nga agarubos tunggal malaglagip ka. Tunggal mapampanunod ko ang nairaman kay ti uram. Kung kunak iti bagik, anatayak kumamatay. Tapno jak marik na ti saam. Hindi pa nakapukaw mo ka na kami, anak ko. Papa. Mama. Anak ko. Gilier, anak ko. Kamawudyanan na. Nanggakunday tamalikas. Nagargaro na marik nagtiki na inak. Iti panangawag mo, iti mama kanyang. Mama. Saan alalaka nga agarubos nagitiwak? Nga uray kasanupay, di kasakit, di marikri. Kasta ti kinatangken, di puso. Ngam sika tinang runaw. Iti bimato, akaon ka, anak ko. Ika gumaak ti agbaliw. Babaan iti tulong tinamarswa. Tapno dung tengtumet ti kanito. Akabalan na nga ipanake. Piliek ti dalan analinteg. Et talikod akon ti kilo. Agyaman na.
Papa, Kabailak ama pukaw amin. Ang material abanag nga da kanya. Basta saan kan ama pukaw kada kami. Iti may kadwa agundaway. Kasta, di kinapatag mo kada kami. Anak ko. Uwan, anak. Sika, tipod-pod no agamang bingay parapor tinabarswa. Adin to punos matukadan iti uray anyang kita ti kinabagnang dito'y lubong. Dapat nagkaunay kada kami, anak ko. ipatpatag kayo matunay, Papa. Papa, ang yaman ang kiti Diyos. Tinig ka na kiti kundaway nga balin na nasayat nga anak ka na kayo anadakil ko. Nailisi ak. Kinawaya-wayaan ti puso kapalot ti pungtot. Kinkagam, apa nagipalas. Kapoy ti kinarungsod ti bada tao. Umuna at Timoteo, Kapitulo 6, iti versikulo 10. Tati panagayat iti kwarta, isu ti pagtaudan ti amin akita ti kinadakas. Simina ti sumagmamano at tao iti pamati, gapu iti tarigagay da abumaknang, kat nagsagabada iti adu aladingit, ken leddaang. Taga Roma, Kapitulo 12, iti versikulo 10. Ni kaano man di kay agibales gagayim ko. Bayan nyo at ti Diyos ti agibales. Tanailanad iti nasantuan na surat, siyak to ti agibales, siyak to ti mangsupapak, kuna ti Apo. Ditan gagayam, tinaggibusan ti maysa pay pakasaritan anay tampok ditoy. Pagsarmingan. Sound effects kan musika, JR. Manipod iti pluma kan iti direksyon ni Jovi Dupais. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Pagsarmingan. Thank you so much, kadrama! No magustuhan nyo nagiti dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!